Шулайда кабиләнең аксакалы Күсәр Морданың олы кызы әй үсеп еткәч, Күсмә Сәбәйҙең Баһадир улы Алтын дуға ир ҡорона кергәс, Әйләнәр ырыуы һәм Табындар ҡабиләләре ҡыҫалышырға булғанда, күп балаларҙы, йәтим ҡатындарҙы түләткән уҫал Кәтил батша һәм ярҙамсыһы Мәскәй әбей ике ырыуҙы алдау юлы менән дошманлаштырып ҡуя. Ташбашты ебәреп донъяларын тар-мар иттерә. Алтын дуға оҙаҡҡа йоҡоға тала. Күсәр Морҙаға ҡыҙыллыҡҡа тылсымлы тауышлы Йәнғүҙәк Батыр, Юрғаҡ һәм дә Яңғыҙаҡ батырҙар киләләр. Көндөңә төбәгеле беренсе киләм, шуға кейәүгә сығам, ти әй. Алтын дуға әй һүҙен ишетеү менән уяна. Әй бүләк иткән аҫыл ташына ҡарап барһын да иҫенә төшөр әле. Һөйөклөһөн эҙләп юлға сыға. Кинйә батырҙың мираҫ итеп ҡалдырған булат ҡылысы Толпар аты ярҙамында Алтын дуға еңә. Күсәр Морҙа улын Йәнғүҙәкте таба. Алтын дуға һәм әйҙең эскерһеҙ мөхәббәтенән ҡыуаҡлыҡта сәскәләр атты. Мөхәббәт, тоғролоҡ, рәхимлек яуызлыҡты еңә.